פיין. אונז האלטן מיר דא דף כ"ד עמוד ב' די משנה. so מ'רעדט דא וועגן די, אונז האבן נעכטן געזען זה פוסל דיינו של זה, זה פוסל דיינו של זה, ס'איז דא א קאנצעפט פון שלושה רועי בקר וואס זענען פסול'ע דיינים און איך קען זיי אננעמען אויב אויב איך וויל קען איך איז קען איך אננעמען אפילו א פסול'ע דיין. יעצט גייען מיר אריין אביסל ווער איז א פסול'ע דיין ווער איז א פסול'ע עד. אלו הן הפסולים, דיזע דאזיגע זענען די פסולים, זאגט רש"י לדון או להעיד, צו זיין א דיין אדער צו זיין א עד. יעצט מען גייט דא נישט רעדן פסולי דאורייתא, מען גייט דא רעדן פסולים דרבנן, פסולים דאורייתא מיר זעהן eventually, און דאס איז א גנב, א גזלן, ס'איז זיכער איז דא מחלוקת אביי ורבא, ווער איז א פסול'ע עד מן התורה. אונז גייען מיר נישט רעדן יעצט פון א פסול'ע עד מן התורה, מיר גייען מיר רעדן בעיקר פון פסולי דרבנן. איז ואלו הן הפסולים, המשחק בקוביא, כ'האב דיר געזאגט ביז געקומען די גוטע צייט, המשחק בקוביא, משחק בקוביא איז א gambler, so מ'גייט באלד רעדן אביסל מער פון אים, ערשטנס וואס איז קוביא, ווייל וואס מיינט א קוביא? א קייבאס, א cube, א cube איז א cube, יא א dice, die actually אין קארעקטן שפראך איז א die, א die די plural איז dice, איז דאס איז דאס איז איז משרע okay מ'גייט באלד רעדן וועגן יא לאמיר עס אפשטעלן פאר באלד, איז ערשט א משחק בקוביא, משחק בקוביא איז מענטשן וואס ווארפן א dice און א die, דו ווערסט triggered ביי דעם? okay פיין. איז איין מענטש ווארפן א die, און מען מאכט אפ, ס'גייט whatever, poker, די אלע מיני זאכן, black jack, נישט נישט poker, black jack מיט די מיני זאכן. המלווה בריבית. אה, המלווה בריבית. יעצט מלווה בריבית לכאורה וואלט געדארפט זיין א פסול מן התורה. פיין, לאמיר גיין ווייטער. מפריחי יונים. יעצט מפריחי יונים זענען מענטשן וואס פליען פייגעלעך. so וואס איז די פראבלעם פון פליען פייגעלעך? איז די גמרא גייט האבן צוויי מהלכים וואס מפריחי יונים מיינט. סוחרי שביעית, אמר רבי שמעון, יעצט סוחרי שביעית מען דארף וויסן איין זאך, די תורה זאגט אז אז די פירות שביעית איז דא לאכלה, מען מעג עס עסן, חזל דרש'נען לאכלה ולא לסחורה, מען מעג נישט מאכן קיין ביזנעס פון פירות שביעית. יעצט, סוחרי שביעית, מענטשן וואס מאכן ביזנעס פירות שביעית, אמר רבי שמעון בתחילה היו קורין אותן אוספי שביעית, אנהייב פלעגט מען זיי רופן אוספי שביעית, ומשרבי אנוסים חזרו לקרות סוחרי שביעית. basically ס'איז נאך הלכות מ'גייט דארפן ווארטן פאר די גמרא זאל אונז מסביר זיין, אמר רבי יהודה אימתי, okay, okay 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 איך ווער אליין צומישט, מיר מאכן דא סדר. ס'איז דא פסולים מן התורה וואס אונז רעדן מיר נישט פון, נאכדעם איז דא פסולים מדרבנן, ווער זענען די פסולים מדרבנן? יעצט די פסולים מדרבנן גייען זיין מענטשן וואס טוען א פראבלעם, עפעס וואס האט צו טון מיט געלט, וועגן די רגע איינער איז influenced ביי געלט, יעצט יעדער איז influenced ביי געלט, אבער די רגע איינער איז מוכן צו צו sacrifice ן די אמת אדער אדער טון עפעס נישט ערליך אין געלט, איינער וואס איז נישט ערליך אין געלט אפילו מן התורה וואס ער טוט איז אויסגעהאלטן, אבער אויב מדרבנן וואס ער טוט, למשל סוחרי שביעית, סוחרי שביעית מן התורה איז א פראבלעם זיין סוחרי שביעית, לאכלה ולא לסחורה קען זיין, יש לעיין בזה ווי חמור די ענין איז, אבער אפילו איינער וואס מן התורה האט גארנישט געטון אבער מיט אבער די רבנן קוקן די רבנן זאגן אים אויס איך זעה דער מענטש פאר געלט איז willing to do anything ער איז איז הונגעריג פאר געלט און וועגן דעם gamble ט ער אפילו די חכמים לאזן נישט וועגן דעם סוחרי שביעית איז אויב אזוי איך נעם שוין נישט אן זיין עדות אדער זיין זיין דין ווייל דער מענטש קען איך נישט אננעמען איך קען נישט trust ן דעם מענטש. דאס איז די ווארט פון א פסול מן התורה, מדרבנן. איז אונזער ליסטע געווען אזוי, משחק בקוביא איז א gambler, מלווה בריבית, מפריח א, מלווה בריבית פארשטייט זיך, מען דארף זיך נישט אויסרעדן, מלווה בריבית איז עובר אזא לאו חמור מן התורה, פארוואס טוט ער עס? צו פארדינען אפאר דאלער, און אויב אזוי, פארוואס גייט ער נישט זאגן ליגנט פאר אפאר דאלער? און מפריחי יונים, מיר זעהן אין די גמרא, מפריחי יונים, אבער די פשוט'ע פשט לאמיר יעצט זאגן, לאמיר זאגן קען מיינען אז ס'איז אזוי ווי ס'איז א חלק פון משחק בקוביא, ס'איז sports betting. מפריחי יונים מיינט ס'דא דא צוויי פייגלעך און מ'גייט bet ן ווער גייט אנקומען דארט שנעלער אזוי ווי די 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 derby יא? ס'איז בעצם horse racing ס'איז די ultimate gambling by the way די ultimate gambling איז בעצם די עיקר ספארט פון כ'מיין די Kentucky Derby מיט די מיני זאכן איז די gambling שבו מענטשן זענען ווייניגער אינטערסירט אין דאס אבער ס'איז עיקר מענטשן bet ן אויף יענע פערד מענטשן און מ'טוט גאנץ די עבודת הבית אויף דאס און אויף יענץ דאס איז די די idea פון ס'איז א מורא'דיגע enjoyment, מענטשן, ס'איז דא מענטשן וואס watch ן נאר ספארטס פאר די פאר די bet שבו. על כל פנים, איז parlays מיט זאכן, עיין שם. בעסער נישט, אבער על כל פנים, איז די, איז דאס איז מפריחי יונים. so מפריחי יונים בעצם איז א סניף פונעם משחק בקוביא. גיימער ווייטער, נאכדעם איז דא סוחרי שביעית האט מען גערעדט פון יעצט אזוי. שביעית, מ'דארף פארשטיין, שביעית איז דא הפקר'דיגע פירות ירקות, מ'קען נעמען וואס מ'וויל. גיי אריין אין די פעלד און נעם וואס דו ווילסט. יעצט די תורה זאגט דו מעגסט נאר נעמען וויפיל דארפסט עסן, יעצט קענסט נעמען אביסל מער, פארוואס קענסט נעמען אביסל מער? ווייל עסט האבן אביסל מער אינדערהיים, דארפסט נישט נעמען וואס דו האסט היינט, קענסט האבן פאר מארגן אויך. יעצט וואס וועט זיין אויב דו זעסט אז דו האסט איבערגעבליבן? איז דא געוויסע הלכות ווען מען מעג ארויסגיין און דו פארקויפסט אין די front yard, מען מעג נישט פארקויפן פאר א weight, whatever, אבער דו קענסט נעמען געוויסע שכר דערפון פארוואס דו האסט דו האסט געארבעט פאר דעם, ווייל דו האסט אפגעשניטן, האסט געטון א געוויסע ארבעט פאר די. פאר די פאר די וואס קויפט עס, על כל פנים, די פראבלעם איז אז ווען ס'קומט צו פירות שביעית איז דא איז דא אביסל מער room פאר א מענטש אריינצוגיין אין יענעמ'ס פעלד, נעמען וויפיל ער וויל, און עס גיין פארקויפן און זאגן technically איך האב גענומען נאר וויפיל איך מעג, דאס איז מיין surplus, בקיצור. so שוכרי שביעית איז איינער וואס איז עכט עכט א שוכר שביעית איז אויך פסול מדרבנן, פסול לאדן פסול ללהט. אבער מען זעט אז ס'איז געווען עפעס א געוויסע evolution דארט, מתחילה פלעגט מען זיי רופן אוספי שביעית, נאכדעם איז געווען אנוסים, מען האט זיי גערופן שוכרי שביעית, דאס דארף context, דאס דארף גמרא, עיין שם. מירצעשעם, קען זיין אפילו היינט, כ'ווייס נישט. אמר רבי יהודה, אימתי, ווען איז א משחק בקוביא פסול לעדות, בזמן שאין להם אומנות אלא היא, אבל יש להם אומנות שלו היא כשרים. so א משחק בקוביא איז נאר פסול לעדות, יעצט פאר דעם גייט מען דארפן וויסן פארוואס א משחק בקוביא בכלל איז פסול לעדות. אבער רבי יהודה זאגט אז משחק בקוביא איז נאר פסול לעדות ווען דאס איז זיין דזשאב. אבער אויב האט ער א דזשאב און ער גייט און ער גייט זיך אפרוען און ער גייט chill ן אביסל און ער gamble ט, דאס איז נישט קיין ער נישט קיין necessarily א פסול לעדות. אבער פארוואס זאל בכלל א משחק בקוביא זיין פסול לעדות? לאמיר זען. פארוואס איז א משחק בקוביא בכלל פסול לעדות? משחק בקוביא מאי קעביד. פרעג די גמרא וואס האט ער שוין געטון? ס'איז זיין געלט. נישט גע'גנב'עט יענעמ'ס געלט. ער שפילט א game און און יעדער איינער דאס איז דאס איז די rules of the game. וואס האט ער געטון wrong? אמר רמי בר חמא משום דבר אסמכתא ואסמכתא לא קניא. so אונז ווייסן מיר אין גאנץ שס איז דא א קאנצעפט פון אסמכתא. אסמכתא מיינט ווען איך נעם זיך עפעס אונטער וואס איך האלט נישט ביים צאלן. so די דוגמא פאר דעם האבן מיר געזען נישט צו לאנג צוריק סוף בבא בתרא איז אזוי. איינער איז משליש את שטרו דאס מיינט מען לייגט אן escrow. so איך האב איך האב א שטר וואס שטייט אז דו ביסט מיך שולדיג טויזנט דאלער, דו צאלסט מיך פינף הונדערט דאלער. יעצט איז אזוי, יעצט אזוי, זאג, זאגסטו פאר מיך, דו לוה, דו וואס owe סט מיך פינף הונדערט דאלער, זאגסט איך גיי דיך צאלן אין די נעקסטע חודש. דו ווייסט ווי ווייט איך בין convinced אז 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 יא, איינער, יעצט סתם אזוי, יעצט די פינף הונדערט דאלער, די שטר שטייט טויזנט דאלער, דא א פראבלעם וואס טוט מען מיט די שטר, so גיב מיר יעצט די שטר פאר די פאר א דריטן. און דער דריטער, זאגסטו פאר דער דריטער, דער לוה, זאגט, אויב איך צאל נישט ביז דרייסיג טעג, געב אים צוריק די שטר, אין אנדערע ווערטער, געב אים צוריק די שטר, און ער גייט האבן א שטר וואס שטייט אז ער איז מיך שולדיג טויזנט דאלער, וועל איך צאלן נאך פינף הונדערט דאלער. פארוואס? ווייל איך בין אזוי convinced, איך בין איך בין אזוי confident אז ער גייט נעקסטע וואך גייט אריינקומען די account ווייל מען צאלט דאך א חודש שפעטער, און כידוע די government צאלט א חודש שפעטער, ניינציג טעג, ס'גייט אריינקומען פון די account פון די אינשורענס, און ממילא איך בין אזוי confident אז אויב גיי איך נישט צאלן at that point, געב צוריק פאר די מלווה די שטר וואס שטייט דארט טויזנט דאלער. דאס זאגט די גמרא איז אסמכתא. וואס מיינט אסמכתא מיינט אז איך בין געווען אזוי confident אז איך האב עכט נישט געמיינט צו צאלן נאך פינף הונדערט דאלער. נאר וואס? נאר איך בין געווען אזוי convinced אז איך גיי האבן די פינף הונדערט דאלער, אז איך, meaning, אז איך גיי האבן די original פינף הונדערט דאלער, אז איך האב געקענט מסכים זיין כאילו אז צו צאלן נאך פינף הונדערט דאלער. אבער עכט עכט עכט, איך האב עס נישט גענומען. און ממילא ווען יענער גייט יא נעמען די פינף הונדערט דאלער איז ער א גנב. פארוואס איז ער א גנב? ווייל היות יענער האט אזוי שטארק געבעט אויף זיך, meaning, די וואס איז ווען יענער זאגט געב פאר די פאר די פאר די שליש געב צוריק די שטר יענער זאל קענען נעמען נאך פינף הונדערט דאלער פון מיך, וואס טוט ער בעצם ער בעט אויף זיך, ער בעט יענע פינף הונדערט דאלער אויף די ערשטע פינף הונדערט דאלער אויף זיך, right? איז פארשטייסט וואס איך זאג? ס'איז קלאר וואס איך זאג? איז איז וועגן דעם איז דאס א אסמכתא. אסמכתא מיינט ווען איך ווען איך נעם זיך אונטער געלט וואס איך פלאן נישט צו צאלן ווייל איך בין אזוי convinced אז איך גיי עס נישט דארפן צאלן. יעצט זאגט די גמרא דאס איז בעצם gambling, gambling מיינט איך גיי אריין און איך לייג אראפ געלט, איך לייג דא אראפ געלט, איך וויל נישט צאלן די געלט, איך וויל געווינען, איך וויל נישט צאלן די געלט, איז אויב אזוי איז איז די גאנצע institution פון gambling איז גניבה, ווייל ווען די ווען יענער קומט אריין און און ער לייגט אראפ זיין מערסעדיס דארט אויפן טיש אין אין א קאסינא, ער פלאנט צו פארלירן זיין מערסעדיס? לא יעלה על הדעת, ווען יא וואלט ער עס קיינמאל נישט געטון, און מענטשן גייען נעבעך אוועק אן גארנישט, right? כ'מיין מ'דארף אפילו נישט רעדן דערפון. פון די horrors וואס גייט פאר אין די זאך, נאר נאר וואס איז די זאך, מענטשן ווערן ווערן addicted, און מענטשן הייבן זיך אן איינרעדן אז זיי גייען דא מאכן געלט, און ער גייט קענען manipulate ן, און ער קען פונקט גוט און whatever, און וואס געשעט צו, און ממילא ווען ער גייט אריין פלאנט ער נישט צו פארלירן, און היות ער פלאנט נישט צו פארלירן, ממילא יעדע דאלער וואס ער לייגט דארט אראפ אויפן טיש, אויב דו נעמסט יענע דאלער ביסטו א גנב, ווייל ער האט קיינמאל נישט געמיינט צו געבן בלב שלם. דאס איז די ערשטע מהלך אין די גמרא. משחק בקוביא מאי קעביד אמר רבי חמא משום דבר אסמכתא ואסמכתא לא קניא. רב ששת אמר, ניין, כל כהאי גוונא לאו אסמכתא. דאס איז נישט קיין אסמכתא. פארוואס איז דאס נישט קיין אסמכתא? ווייל ווייל ס'איז דא א fundamental חילוק צווישן איך גיי האבן פינף הונדערט דאלער און איך גיי דיך געבן, וואס דעמאלטס האב איך א רעכט צו טראכטן איך גיי האבן פינף הונדערט דאלער, ווייל איך האב געמאכט א חשבון, די אינשורענס קאמפאני צאלט דיך ערשט אריין יעדע פופצנטע, און אין צוויי וואכן גייט דאך זיין די פופצנטע, און ממילא גיי איך האבן די געלט. איך האב געהאט א חשבון, איך בין אזוי פארזיכערט אויף די חשבון, ווי זיכער די חשבון איז, אלץ מער מיין confidence איז אויף יענע חשבון, און איך מיין נישט צו צאלן. די עקסטערע 500 דאלער. אבער ווען איך קום אריין לכתחילה און איך ווייס אז ס'איז א fifty fifty, אדער רוב מאל איז אסאך ווייניגער פון דעם, און איך לייג אראפ געלט אויפן טיש, איז איך ווייס לכתחילה אז די אז די odds זענען נישט אין מיין favor. און אויב אזוי, איך גיי לכתחילה איין אויף odds וואס זענען נישט אין מיין favor. און אויב אזוי געב איך עס יא בלב שלם. פארוואס? ווייל היות איך ווייס ס'איז גארנישט דא וואס איך קען צו טון צו control ן וועלכע פערד גייט געווינען די race, איך קען גארנישט טון וועגן דעם. בעצם ווייס איך טאקע נישט. איך ווייס ווער ס'גייט געווינען די game? זיכער נישט. איז אויב אזוי ווען איך גיי איין און איך לייג 1000 דאלער אויף אויף יענע פערד, איז איז עס ווייל איך ווייס? איז ווייל איך קען עפעס טון? ניין! ס'איז ווייל איך ווייס לכתחילה, איך האב געמאכט מיינע חשבונות, אבער איך ווייס לכתחילה אז ס'איז דא א געוויסע odds און risks און whatever it is, און איך בין מסכים עס צו נעמען. און ממילא ווי ווייניגער אין קאנטראל איך בין, אלץ מער גיי איך עס מקנה זיין. ווייל ווי ווייניגער אין קאנטראל איך בין, פארלאז איך זיך ווייניגער אויף מיין כח, און איך לכתחילה נעם איין גרעסערע risks. און איינער וואס נעמט לכתחילה איין א גרויסע risk, און איז conscious אז ער נעמט אריין א גרויסע risk, איז אויב אזוי, דאס איז נישט קיין אסמכתא, ווייל ער האט לכתחילה גענומען די גרויסע risk. און ער געבט בלב שלם. ס'איז קלאר וואס איך זאג? וואס קוקסטו מיך אן אזוי? איז יעצט אויפגעשטאנען. okay. so איז איז אזוי. זאגט די גמרא, כל כהאי גוונא לאו אסמכתא, אלא לפי ש אה, איז נאר וואס איז די פראבלעם פון א משחק בקוביא? לפי שאין עוסקין בישובו של עולם, ווייל ער איז א ליידיגייער. אה, ער איז א ליידיגייער, א ליידיגייער איז פסול לעדות. איז א מורא'דיגע יסוד. א ליידיגייער איז א פסול לעדות, מענטשן דארפן דאס וויסן. פארוואס? ווייל איינער איז בישובו של עולם, ער איז נישט part פון די וועלט. ווען איינער איז part פון די וועלט פארשטייט ער וואס מיינט א דאלער, ער פארשטייט וואס מיינט ביזנעס, ער פארשטייט וואס מיינט ער האט געבארגט פון מיך און מיך יא געצאלט ער האט נישט צוריק געצאלט. איינער וואס נעמט נישט קיין חלק אין די גאנצע זאך פון ישובו של עולם האט נישט קיין שום appreciation וואס מיינט געלט, האט נישט קיין שום appreciation וואס מיינט א ווארט, האט נישט קיין שום, ער איז נישט קיין, ער איז נישט קיין civilized מענטש. און איינער וואס איז נישט קיין part פון civilization איז פסול לעדות. יעצט, וועגן דעם זאגט די גמרא, וואס איז זיין נפקא מינה? זאגט מיר מאי בינייהו, וואס איז די נפקא מינה צו די סיבה פארוואס א משחק בקוביא איז פסול לעדות איז ווייל ס'איז אסמכתא לקנין ממילא איז עס גניבה, ווייל כ'האב קיינמאל נישט געמיינט צו געבן די געלט, אדער ווייל איינער איז בישובו של עולם, זאגט די גמרא זייער פשוט, כ'מיין אז די גמרא מיינט אחריתא, וואס אבער איינער האט א דזשאב און דעמאלטס איז ער עוסק בישובו של עולם און אין די זייט gambleט ער, איז די שאלה איז איז ער כשר לעדות אדער נישט, אויב איך האלט ס'איז גניבה איז דעמאלטס אוודאי גניבה איז גניבה, ס'גייט מיך נישט אן וויפיל דזשאבס דו האסט, אבער אויב ס'איז ווייל איינער איז בישובו של עולם, ער איז א ביזנעסמאן, ער פירט א נארמאלע סדר יום, איז. אה, זאגט די גמרא, ותנן, ס'איז ממש א ראיה, אונזער משנה זאגט דאך דאס, אמר רבי יהודה אימתי בזמן שאין לו אומנות אלא היא, אבל יש לו אומנות שלו היא כשרים, זעהסטו, אלמא טעמא דמתניתין בישובו של עולם היא. זאגט די גמרא, קשיא לרמי בר חמא, זאגט די גמרא, רמי בר חמא ווי דו זאגסט אז אסמכתא, דו זאגסט אז אסמכתא ממילא די סיבה וואס מ'זאגט בקוביא איז פסול לעדות ווייל ס'איז גניבה ווייל ס'איז אסמכתא, און איך האב דאך קיינמאל נישט געמיינט אונטערצונעמען די געלט, רבי יהודה זאגט דאך נישט ווי דיך, רבי יהודה זאגט אימתי בזמן שאין לו אומנות אלא היא, אבל יש לו אומנות אחריתא, שטייט אין די משנה. יש אומנות שלו היא, meaning איינער וואס ארבעט פאר פרנסה, איז זאגט די משנה אז ער איז כשר, קומט אויס ער איז נישט קיין אסמכתא. און די סיבה איז ווייל ער איז א ליידיגייער, און אויב איז ער נישט קיין ליידיגייער איז זיין gambling נישט קיין פראבלעם. זאגט די גמרא, אה, וכי תימא פליגי רבנן עליה דרבי יהודה, ווייל די רישא זאגט דאך, די רישא מאכט נישט קיין חילוק, ואלו הן הפסולים המשחק בקוביא. אין די רישא זעהסטו נישט די חילוק צווישן אויב ער האט אנדערע אומנות אדער נישט. איז קענסטו זאגן ס'איז א מחלוקת די רבנן און רבי יהודה, זאגסט נישט אמת. ואמר רבי שמעון בן לוי כמוהו בשם רבי יהודה אימתי במה אינו אלא לפרש דברי חכמים. אז די רבי שמעון לוי זאגט אז יעדע מאל רבי יהודה זאגט אין א משנה אימתי אדער במה במה דברים אמורים איז נישט וועגן איז קומט ער זיך נישט דינגען ער קומט מסביר זיין און ממילא רבי יהודה דא קומט זיך נישט דינגען מיט די תנא קמא די תנא קמא האלט בעצם אז אפילו האט ער אומנות אחריתא ניין רבי יהודה קומט מסביר זיין איז אויב אזוי האסטו א פראבלעם און רבי יוחנן זאגט אז אימתי בין איך מסכים צו רבי שמעון לוי איז לפרש אבער במה איז דאס איז שוין לחלוק זאגט די גמרא אבער דכולי עלמא אימתי לפרש היא. איז אויב אזוי, דו רמי בר חמא וואס זאגסט אז משחק בקוביא איז פסול לעדות אפילו האט א אנדערע ביזנעס, ווייל דו האלטסט אסמכתא, רבי יהודה אין די משנה זאגט קלאר פארקערט, רבי יהודה אין די משנה זאגט אז די סיבה פארוואס משחק בקוביא איז פסול לעדות איז ווייל עס ווייל ער איז א אינו עוסק בישובו של עולם, און אויב אזוי איז נישט ווייל אסמכתא. זאגט די גמרא, גברא אגברא קא רמית, איך בין עפעס משועבד צו רבי יוחנן צו רבי יהושע בן לוי, רמי בר חמא האלט אז אז ס'איז יא פליגי, אז ס'איז א מחלוקת, און ממילא תנא קמא אין די משנה האלט אז אז משחק בקוביא איז איז פסול אפילו אויב האט אומנות אחריתא. זאג מיר גברא אגברא קא רמית, מר סבר פליגי מר סבר לא פליגי. זאגט די גמרא ולא פליגי, ס'איז דא א צד אז זיי דינגען זיך נישט, meaning, ס'מוז זיין זיי דינגען זיך אזוי ווי רמי בר חמא זאגט, ווי קענסטו זאגן נישט והתניא, בין שיש לו אומנות שלו היא, בין שאין לו אומנות אלא היא, הרי זה פסול. אה, האסט א אפענע ברייתא וואס זאגט קלאר אז אפילו א משחק בקוביא וואס האט א אנדערע ביזנעס, עס איז א נארמאלע ביזנעס, ער איז עוסק בישובו של עולם, איז פסול לעדות, וואס איז דער פסול לעדות? די איינציגסטע וועג ווי אזוי ער קען זיין פסול לעדות איז אויב איך האלט אז די חכמים האלטן אז משחק בקוביא איז פסול לעדות across the board וועגן אסמכתא און וועגן ס'גזילה. זאגט די גמרא, ביסט גערעכט, ס'איז טאקע דא אזא אנדערע שיטה, לאו דווקא איז אבער די תנא פון אונזער משנה, ס'איז ההיא רבי יהודה משום רבי טרפון, דאס איז רבי טרפון. דתניא, רבי יהודה משום רבי טרפון, לעולם אין בהם נזיר לפי שלא נתנה תורה נזירות אלא להפלאה. די מעשה דא איז אזוי, צוויי אידן שטייען אין די גאס, און זיי זעען איינער גייט אדורך. און זיי זאגן, איינער זאגט יענער איז א נזיר, איינער זאגט יענער איז נישט קיין נזיר. אדער איינער זאגט יענער הייסט יעקב תנחום איז א איידעם ביי פלטיאל, און די אנדערע זאגט איך ווייס קלאר אז נישט. און זיי דינגען זיך זיי הרג'נען זיך. די איינער זאגט ווייסט וואס, אויב איז ער יעקב תנחום בין איך א נזיר. די איינער זאגט אויב ער איז נישט יעקב תנחום בין איך א נזיר. okay, so דא ער איז אדער די יא יעקב תנחום אדער נישט. אדער ער איז יא א נזיר אדער נישט א נזיר. איז ס'איז איינער פון די צוויי. איינער דא גייט זיין א נזיר at the end of the day. רבי טרפון זאגט אז נישט. רבי טרפון זאגט ס'ארבעט נישט אזוי. איינער זאגט אויב fifty fifty, ס'ארבעט נישט אזוי. איינער וואס נעמט זיך אונטער אלע צייט fifty fifty, דאס איז נישט זיך ערענסט אונטערגענומען א זאך, און ממילא דא אויך איז די זעלבע זאך, העט ער האלטן אז היות אפילו דו אפילו דו ווייסט לכתחילה אז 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 meaning רב טרפון האלט אז ווען איך זאג עפעס וואס איז תלוי fifty fifty האב איך זיך נישט געמיינט אונטערצונעמען וועגן דעם, קיין איינער דא איז נישט קיין נזיר, ווייל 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 איך קען נישט זאגן אויף קיינעם אז ער האט זיך באמת אונטערגענומען, און ממילא העט ער האלטן די זעלבע זאך ביי gambling, ער העט זאגן אז דאס אז אויב איינער קומט קומט אריין און ער שפילט און ער איז נישט זיכער מיט די transaction וואס ער טוט יעצט, ווייל קיינער סוף כל סוף איז נישט זיכער מיט די transaction וואס זיי טוען, איז אויב אזוי איז העט עס בלייבן אן אסמכתא און meaning ס'וועט נישט זיין קיין גמירות דעת. אזוי ווי ס'איז נישטא קיין גמירות דעת ווען איך זאג יענץ ווען איך ווייס נישט הונדערט פראצענט און און איך ווער נישט קיין נזיר, אזוי אויכעט גיי איך נישט זיין שולדיג געלט. וואו איז? פיין, יא, דאס דארף מען לערנען אריינגיין דארט. פיין, גיימער גיימער ווייטער. so איין מינוט, איז וואס האמיר דא געזען? איז דא איז דא האט מען געזען דערווייל אזוי אז ס'דא מחלוקת פארוואס א משחק בקוביא איז פסול לעדות, איז א משחק בקוביא פסול לעדות ווייל ס'איז גזילה ווייל ס'איז אן אסמכתא, אדער איז משחק בקוביא פסול לעדות ווייל ער איז נישט part פון civilization, ער איז א ליידיגייער, ערשטנס איין זאך וואס מ'האט שוין ארויסגענומען פון דא, א ליידיגייער איז פסול לעדות, און by the way אזוי איז לכאורה די הלכה, איינער וואס האט נישט קיין דזשאב און און ער איז נישט ער נעמט נישט meaning א דזשאב קען זיין אסאך זאכן meaning anything קען הייסן א דזשאב anything וואס ער מאכט געלט פאר קען הייסן א דזשאב איינער אדער איינער וואס פירט נישט קיין מסודר'דיגע לעבן meaning ס'דא איינער וואס איז א ליידיגייער איינער וואס איז א ליידיגייער א ליידיגייער איז פסול לעדות finish, מיט די רבנן איז ער פסול לעדות, פארוואס? אינו עוסק בשובו של עולם, ער איז נישט part פון society, ער האט נישט קיין appreciation פאר געלט, ער האט נישט קיין appreciation, ער איז נישט קיין ערליכע איד, איינער וואס by the way, א ליידיגייער איז by default נישט קיין ערליכע איד, נישט דא אזא זאך, דו קענסט נישט זיין א ליידיגייער און א ערליכע איד, קוק אריין אין רש"י אין די משנה, רש"י זאגט, שאין לו אינוס אלא הוא, הואיל ואינו עוסק בשובו של עולם, ע, אינו בקי בטוב דין ומשא ומתן. און ממילא ער ווייסט נישט וואס איז אמת וואס איז שקר וואס איז א דאלער וואס איז נישט ער ווייסט ער פארשטייט עס נישט, ואינו ירא חטא, ער איז נישט קיין ירא חטא. so רש"י זאגט סתם אזוי, א ליידיגייער קען נישט זיין קיין ירא חטא. דאס איז number one. number two איז אז, אה, so אונז האמיר א מחלוקת. יעצט וואס איז הלכה למעשה? הלכה למעשה די ערשטע זאך איז, ס'איז א terrible idea. און מ'דארף עס אפילו נישט זאגן. ס'איז א terrible idea אפילו פאר fun, יעדע, ס'איז דא מענטשן, בפרט מענטשן וואס האבן addictive און personalities, איז די זאכן קענען פשוט חרוב מאכן מענטשנ'ס לעבנס, און מען דארף אפילו נישט, כ'מיין ס'איז דברים פשוטים ביותר, וואס זיל קרא ביי רב. אבער, אזוי ווי יעדע זאך וואס מאכט מענטשן חרוב'ס לעבן, אונז humans האבן א tendency צו ווערן addicted צו זאכן וואס מאכן חרוב אונזער לעבן, וועגן דעם שטייט שוין אין ירושלמי אז א מעשה אז איינער איז געקומען צו איינער פון די אמוראים ער זאל מתיר זיין א נדר אדער א שבועה, א נדר, ער קומט און פרעגט זאל מתיר זיין א נדר, אז פרעגט ער וואס איז געווען דיין נדר, דיין נדר, מיין נדר איז געווען אז איך גיי נישט עוסק זיין אין ביזנעס, זאגט ער okay, מען דארף דאך מפרט זיין די נדר, רעד מיך, how did this happen, פארוואס זאל איינער מאכן אזא נדר, פרעגט ער וואס טוט וואס טוט ער פרנסה, זאגט ער איך בין א gambler, זאגט ער אה, ברוך אשר בחר בחכמים בדבריהם וואס זאגן צריך לפרט הנדר, ווען נישט וואלט איך כמעט א נדר געווען, און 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 מען דארף צריך לפרט הנדר איז וואס מ'דארף, וואס מ'נעמט ארויס פון די מעשה ערשטנס, איז שוין דעמאלטס די איינציגסטע וועג וויאזוי מענטשן האבן געפילט זיי קענען stop ן gamble ען איז דורך מאכן א נדר. אבער למעשה איז איז א מחלוקת, די אמת איז אזוי, די שאלה איז להלכה איז א gambler פסול לעדות אדער נישט? איז ס'איז זייער ס'איז ס'איז נישט קיין גרינגע תירוץ פאר דעם, ווייל די רמב"ם איז זייער זייער פארנעפלט, די רמב"ם זאגט אז איינער וואס די רמב"ם מאכט א שטיקל claim לכאורה, און די רמב"ם זאגט אזוי, איינער וואס אינו עוסק בשובו של עולם, וואס gamble ט, איז פסול לעדות, פארוואס? ווייל דעמאלטס זאג איך אז ער נוצט די געלט וואס ער מאכט פון gambling, און דאס איז אבק גזילה. הערסט וואס ער זאגט? ער מאכט בעצם. ער מישט צוזאם ביידע טעמים, ווייל לכאורה אין די גמרא איז אזוי, אדער די טעם איז ווייל ביסט א ליידיגייער, און ממילא אויב דו האסט א אנדערע ביזנעס, gamble וויפיל דו ווילסט, און די געלט וואס דו מאכסט פון gambling קענסטו נוצן געזונטערהייט, ווייל ס'איז נישט קיין אסמכתא, אדער די טעם פון די טעם פון gambling איז א פראבלעם איז ווייל ס'איז אסמכתא, ס'קען מיר נישט געמיינט צו געבן, און אויב ס'איז אסמכתא גייט מיך נישט אן וויפיל jobs דו האסט, און ס'גייט מיך נישט אן ווי ווייניג געלט דו נוצט דערפון, ביסט א גנב אפילו דו נוצט נישט די געלט. איז לכאורה די רמב"ם וואס זאגט אז איינער וואס ארבעט נישט, איינער וואס האט נישט קיין אנדערע דזשאב, וואס gamble ט איז א פראבלעם ווייל דעמאלטס נוצט ער די געלט, און די געלט איז אבק גזילה. so דער רמב"ם איז א מורא'דיגע שווערע רמב"ם, און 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 די סמ"ע און די תימים, ס'טוט זיך שוין, יעדער, זענען אלע busy מסביר זיין די רמב"ם, וואס איז פשט אין די רמב"ם. להלכה אבער, די מחבר פסק'נט לכאורה אז מ'טאר נישט, א משחק בקוביא איז פסול, איז פסול, ווייל ס'איז אבק גזילה. און meaning מ'טאר נישט. ס'קען זיין אז אז אויב דו האסט א אנדערע אומנות איז נישט קיין פראבלעם, אבער לכתחילה גיין gamble ען האלט די מחבר אז מ'טאר נישט. די רמ"א האלט, די רמ"א, די רמ"א איז אזוי, די רמ"א זאגט אז לכאורה וועט זיין א חילוק צווישן, ס'ווענדט זיך וועלכע, poker למשל, לייגט מען אראפ די געלט אויפן טיש, right? די טשיפס, די טשיפס מיין איך איז געלט, יא? ס'איז בעצם, מ'דארף פארדעם קויפן געלט, ס'איז basically די equivalent אויף אראפלייגן געלט אויפן טיש. ווען דו לייגסט אראפ געלט אויפן טיש, איז דעמאלטס בשעת דו לייגסט אראפ געלט אויפן טיש, קויפסטו איין די odds פאר די game. meaning ווען דו לייגסט אראפ געלט אויפן טיש, האסטו געמיינט לכתחילה מוותר צו זיין אויף די געלט. דאס איז וואס דו טוסט. און ממילא, אין א case ווי דו לייגסט אראפ אויפן טיש, איז דעמאלטס האסטו געמיינט מקנה צו זיין, די געלט איז נישט קיין פראבלעם פון אסמכתא. און דאס אפשר לויט די רמ"א מעג מען טון לכתחילה. נאר, נאר ווען דו לייגסט נישט ארויף די געלט אויפן טיש, דו קומסט נעמען נעמען יענעם אין די תורה, און דו האסט געזאגט איך האב געמאכט א bet מיט אים, און ער האט מיך צוגעזאגט 10,000 דאלער אויב יענער גייט געווינען, איז על פי הלכה דארפסטו אים נישט צאלן קיין פעני, ווייל ס'איז אסמכתא און נישט געמיינט צו אים. so די רמ"א מאכט א חילוק צווישן מסתם פארשידענע מינע, צווישן blackjack און poker, לכאורה. און און איין, יא blackjack לייגט מען נישט אראפ געלט, blackjack לייגט מען אראפ געלט? ניין מען roll ט א dice, right? כ'ווייס נישט. מ'לייגט יא אראפ די געלט? אה okay איך ווייס נישט. איז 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 על כל פנים איז למעשה אבער ס'איז דא א ס'איז דא א א מרדכי וואס די מרדכי זאגט אז בזמן הזה ווען איינער קומט בעטן מ'זאל מתיר נדר זיין פארן מאכן א נדר אזוי ווי אין ירושלמי דארף מען אים לאזן דארף מען אים מתיר נדר זיין ווייל מענטשן קענען זיך נישט איינהאלטן און ער גייט עס טון און און מענטשן און meaning מ'זעט אין אשכנז זייער אינטערעסאנט מ'זעט א געוויסע השתלשלות אז אז מצד אחד איז די problems זענען געווארן גרעסער, מענטשן האבן גע gamble ט, און ס'איז געווען א גרויסע issue, זעסט, די יא די מ'האט געזאגט אז אויב איינער, אויב איינער קומט בעטן מ'זאל נדר זיין זאל מען אים מתיר נדר זיין ווייל ער גייט זיך נישט קענען איינהאלטן, אבער די, ווי האב איך געזען איינער דינגט זיך ער זאגט איך, די מהר"י ברוינער שרייבט אין א תשובה, ווער האט אמאל געהערט פון אזא זאך, חלילה וחס, מען טאר נישט, ירושלמי, און מען טאר נישט, מען זאל נישט מתיר נדר זיין, so מען זעט אז ס'איז דא א א דאס. למעשה אין אשכנז איז געווען א חרם, דאס שטייט מנהגי ומייזע, אז ס'איז געווען א חרם אז מען טאר נישט gamble ען. מען האט געמאכט א חרם מען טאר נישט gamble ען, און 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 meaning אפילו על פי הלכה האבן זיי געהאלטן אז מען מעג עס איז נישט גניבה, אבער מען האט געמאכט א חרם אז מען טאר נישט gamble ען. ווען מעג מען יא? חנוכה. חנוכה, פורים, און חנוכה און פורים בעצם האט מען געמעגט gamble ען, האט מען געלאזט די עולם gamble ען. עד היום איז די זכר וואס איז געבליבן דערפון איז די דריידל, יא meaning די דריידל איז בעצם די gambling וואס מ'האט געמעגט טון אויף חנוכה, דריידל איז straight up gambling, און דריידל אויכעט האט די מעלה פון וואס די רמ"א זאגט אין סימן ר"ז אז אז די געלט איז אויפן טיש, right? so די געלט איז אויפן טיש און דאס חנוכה מעג מען ווייל חנוכה איז א יומא דפגרא פורים איז א יומא דפגרא, און ס'איז געווען א געוויסע ס'איז געווען אנדערע פלעצער וואס די מנהג איז געווען אז דווקא טעג וואס מ'זאגט נישט קיין תחנון, א טאג וואס מ'זאגט נישט קיין תחנון מעג מען gamble ען. און דאס איז געווען די גדר, און אויב נישט, by the way, און איינער gamble ט, און א טאג וואס מ'טאר נישט איז געווען א חרם, דאס איז געווען א חרם, ס'איז געווען א חרם אין ווירמייזא, און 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 די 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 ווי הייסט דער חוות יאיר איז געווען רב אין ווירמייזא, און די חוות יאיר איז געמאכט א ויצעקו, ווער האט אמאל געהערט פון אזא חנוכה, די טעג להודות ולהלל, דעמאלטס gamble מען יא כדי שלוי בני יששכר, ביידע ברענגען ארויס שפעטער די נקודה אויכעט, אז פונקט חנוכה, אזעלכע הייליגע טעג, דעמאלטס איז מען busy טון זאכן וואס זענען לכתחילה נישט נאר נישט אויסגעהאלטן, ס'איז א ענין פון אין עוסק בשובו של עולם, ס'איז א ביליגע גוי'אישע וועג פון, ס'איז נישט קיין אידישע זאך, gamble ען איז נישט קיין אידישע זאך, מ'זעט שוין, בקיצור, ס'איז נישט קיין, ס'איז נישט קיין דאס, איז די חוות יאיר איז זייער ברוגז אויף דעם, פונקט פארוואס פונקט חנוכה, אבער על כל פנים אזוי איז געווען די מנהג, חנוכה אדער ביי א יולדת אינדערהיים, אדער א כלה, א כלה פון די אויפרוף ביז די נאך די שבע ברכות, זיי האבן געמעגט gamble ען. בקיצור, ס'איז געווען אזעלכע זאכן ווער ס'האט יא געמעגט gamble ען, ווער ס'האט נישט געמעגט gamble ען, און מענטשן האבן געמאכט שבועות און נדרים אז ער גייט יא gamble ען, גייט נישט gamble ען, ס'איז געווען א גרויסער רב וואס איז געווען א compulsive gambler, וואס ס'איז דא א autobiography נעבעך פון פון אים, ער איז געווען א רב אין ווענעציע, און א גאנצע autobiography ווי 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 ער ווי ער גיסט זיך אויס די הארץ ווי שטארק ער פרובירט צו quit ן, און ער מאכט א נדר מיט א שבועה און ער גייט מתיר נדר זיין, און איז א איז א איז א גרויסע מענטש, מיינט איז נישט קיין קטלא קניא, און מיט דעם אלעם ס'איז געווען א עכטע פראבלעם, ס'איז געווען א עכטע זאך, ס'איז געווען א און און מענטשן, ס'איז א addictive זאך, און ס'איז א ס'איז א ס'איז א חורבן נורא, anyway. אוודאי אוודאי it's a terrible idea, איז דא א חרם הקדמונים אויף דעם, אז מען זאל נישט gamble ען, חוץ פון חנוכה קען מען שפילן דריידל, אפשר קען מען, איז דא מענטשן וואס שפילן קארטן, קוויטלעך, whatever ס'איז, מענטשן זאלן טון וואס זיי טוען, אבער דאס איז נאר חנוכה, און ס'איז נישט by mistake, זעסט מענטשן מיינען אז חנוכה קוויטלעך איז אזא זאך, איז דאס, ס'איז נישט, ס'איז זייער זייער א אלטע מנהג, מנהג איז א אלטע מנהג, און דער מנהג איז געקומען לכתחילה פון אויסרייסן gamble ען, מנהג אז מען דארף דאך געבן מענטשן א outlet, יא, די יוסף עומד זאגט, מען מוז געבן מענטשן אפאר מאל א יאר וואס ער מעג, אויב נישט גייט גייט מען עס נישט קענען טון, און וועגן דעם קוקט מהריל, ממש די actual אלטע מנהג אשכנז, איז זיי רעדן דערפון אז בקיצור. על כל פנים אבער, וואס? ניין ניין ניין, כ'מיין די חתן כלה האבן געמעגט, אבער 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 ווי הייסט עס? על כל פנים ס'איז זיכער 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 א terrible idea, און מ'זאל אוועקשטיין פון די גאנצע זאך, און יא. זאגט די גמרא ווייטער. ווי האלט מען? מלווה בריבית. אמר רבא, לוה בריבית פסול לעדות. so זאגט די גמרא ואנן תנן מלווה בריבית. so וואס איז די חילוק צווישן א מלווה און א לוה בריבית? so די מלווה פארשטייט זיך again אויב אונזער משנה איז נושא דא איז אז איינער איז פסול לעדות ווייל ער ווייל אדער די אדער צו זיין א דיין ווייל איך זעה אז פאר געלט איז ער מוכן צו טון נישט קיין אויסגעהאלטענע זאכן למשל ער איז מלווה איז מלווה בריבית מלווה בריבית מיינט די תורה לאזט נישט און דו פאר אפאר דאלער איז אדער פאר אסאך דאלער איז ביסטו מסכים צו טון זאכן וואס זענען אסור מן התורה וואס זענען חמור מאוד איז אויב אזוי קען איך נישט נעמען אלס א דיין אדער אלס א עד וועגן דעמאלטס you willing to sell your soul פאר אפאר דאלער ממילא זענען די רבנן חושש איז דאס איז מלווה בריבית. לוה בריבית, מצד שני איז פונקט אזוי מוכן מקריב צו זיין, ס'איז דאך אסור מן התורה צו זיין לוה בריבית, נישט נאר מלווה בריבית, ס'איז אסור מן התורה צו זיין א לוה בריבית, און אויב ס'איז אסור מן התורה צו זיין א לוה בריבית איז די אויכעט פאר אפאר דאלער פאר די געלט פון די הלוואה ביסטו געווען מסכים צו טון עפעס מ'טאר נישט טון, און וועגן דעם האסטו געצאלט ריבית און דאס איז אויך א פראבלעם. זאגט די גמרא לוה בריבית אסור, זאגט די גמרא ביסט גערעכט אבער די משנה רעדט נישט דערפון, די משנה זאגט מלווה בריבית, ואנן תנן מלווה בריבית, זאגט די גמרא ניין, נישט מלווה, מלווה, מלווה הבא בריבית. אה, מען רעדט פון א מלווה הבא בריבית, א מלווה הבא בריבית, ביידע זייטן פון די transaction, די מלווה און די לוה זענען ביידע חשוד אויף געלט, און ממילא זענען זיי ביידע די פסול לעדות. בר בניתוס איז געווען א מענטש, אסהידו בי תרי סהדי, און צוויי מענטשן האבן געזאגט עדות אויף אים, חד אמר קמי דידי אזיל בריביתא, איך האב געזען ווי ער ווי ער בארגט בריבית, וחד אמר. ניין, ער פארבארגט. בריבית וכדומה לדידי אזיל בריביתא. איך בין די victim. איך בין די מענטש וואס ער האט מיך פארבארגט בריבית. פסליה רבא לבר בניתוס. איז רבא האט אים גע'פסל'ט. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט והא רבא הוא דאמר לוה בריבית פסול לעדות. רבא האט דאך יעצט געזאגט אז דער לוה בריבית פסול לעדות איז דער מענטש דער שמעון וואס ער איז יעצט געקומען זאגן אין בית דין אז ער האט מיך פארבארגט ריבית. לויט דיר רבא ווי האסטו אנגענומען זיין עדות? ער איז דאך א פסול. איז ווי האסטו אנגענומען זיין עדות? דו ביסט דער וואס האט יעצט געזאגט אז דער לוה איז אויך פסול לעדות. בשלמא אויב איך וואלט נישט געזאגט ווי רבא, און איך וואלט געזאגט נאר די מלווה וואס מ'לייזט און לוה איז כשר איז דעמאלט געווען כשר, אויב אזוי פארשטיי איך, אבער דיר רבא דאס יעצט קען איך זאגן אז לוה איז אויך, איז אויב אזוי ווי נעמסטו עס אן? והוה ליה רשע והתורה אמרה אל תשת רשע עד, און א רשע, meaning ווער איז א רשע? דער וואס איז געווען א לוה בריבית איז א רשע ווען עס קומט צו געלט, און ממילא איז ער א פסול לעדות, זאגט די גמרא ניין, רבא לטעמיה דאמר רבא, אדם קרוב אצל עצמו, והרי אינו אצל עצמו רשע. זאגט די גמרא ניין, אונז האבן געזען אנהייב מסכתא אז רבא זאגט א יסוד פון פלגינן דבירה, און דאס מיינט ווען איינער זאגט עדות וואס איז נוגע פאר זיך, זאגט רבא איך פלגינן דבירה איך נעם אן האלב, איך זאג אזוי וואס וואס מה שנוגע וואס דו האסט געזאגט וועגן זיך האב איך ניטאמאל געהערט, איך האב בכלל נישט געהערט יענע part, איך האב עס נישט אפילו נישט ignored, איך האב עס נישט געהערט, ווען דו האסט געזאגט דיין part, יא מ'רעדט דא וועגן פלוני רבעני לצוני, איז איז רבא זאגט דארט אז אז ווען איינער רעדט מה שנוגע לעצמו אדם קרוב אצל עצמו הער איך עס נישט אויס, אבער ווען דו זאגסט בנוגע יענעם, בנוגע יענעם ביסטו א כשר פלגינן דבירה, און ממילא דא אויך ווען ער זאגט אז בר בניתוס, דא איז דא צוויי עדים אז בר בניתוס האט מלווה געווען בריבית, יעצט איינער פון זיי האט אויך געזאגט additional information וואס איך האב נישט געהערט, ווייל ער איז געווען א קרוב אצל עצמו און ס'איז געווען irrelevant ממילא האב איך מיך נישט אויסגעהערט. איז דאס זאגט רבא, לויט רבא איז א מחיה, רבא האלט אוודאי א לוה איז פסול, אבער היות פארקערט וועגן ער איז פסול, וועגן עס איז א רשעות, וועגן א לוה בריבית איז א פראבלעם, וועגן דעם האב איך אים נישט אויסגעהערט, און אויב אזוי איז איז האב איך צוויי כשר עדים ווייל פלגינן דבירה און יענע האלב האב איך נישט אויסגעהערט. זאגט די גמרא, ההוא טפחא, ס'איז געווען א butcher, דאשתכח דנפקא טריפות מתות ידיה, אז ער האט פארקויפט טריפות. נו, אזא מענטש איז דאך זיכער פסול, ווייל פאר געלט איז ער מחיוב צו פארקויפן טריפות, איז פסליה ר' נחמן. ר' נחמן האט אים גע'פסל'ט פון האבן די דזשאב, ועבר ער האט אים גע'פסל'ט פון זיין א עד, און עברה האט אים אוועקגענומען די ביזנעס. יא, דו טארסט נישט. אזל רבא מזייה וטופריה. ער האט זיך געלאזט וואקסן די האר מיט די נעגל, און ער איז זיך מסגף געווען, און ער טוט תשובה. די גאנצע וועלט זאל וויסן ער טוט תשובה. סבר ר' נחמן לאכשורי. ר' נחמן האט געזאגט, אה, ער טוט תשובה, טוט ער תשובה. אמר ליה רבא, דילמא רימא קמהרים. אפשר זאל ער, אפשר מיינט ער סתם צו צו scam ען די סיסטעם, ער דא ווי שווער איז עס צו לאזן וואקסן די נעגל און די האר אביסל, און ער גייט וויינען און ער קומט דאווענען פרי אין בית מדרש, אבער למעשה איז א scam, ער האט נישט עכט תשובה געטון, איז ווי מרא אקעי, למאי תקנתיה, וויאזוי גייט מען וויסן אויב ער האט תשובה געטון, רב יהודה בר אבין דאמר רב יהודה בר אבין, החשוד על הטריפות, איינער וואס איז חשוד על הטריפות, אין לו תקנה, עד שילך למקום שאין מכירין אותו, ביז ער גייט צו פלאץ ווי קיינער קען אים נישט, ויחזיר אבידה בדבר חשוב, או שיוציא טריפות מתחת ידו בדבר חשוב משלו, meaning, מען דארף זען עפעס וואס, ער דארף גיין צו א פלאץ שאין מכירין אותו. ווייל קיינער זאל נישט וויסן, אויב קיינער זאל נישט וויסן קען ער קיינעם נישט פאפן, און דארט זעה איך. איך אז ער איז מקפיד אויף געלט. וויאזוי זעה איך ער איז מקפיד אויף געלט? לאמיר זאגן ער טרעפט א אבידה און ער גייט עס צוריק געבן, און ס'איז נישט דא דארט אזוי ווי היינט אז ער קען סומך זיין אז ס'דא מענטשן וואס גייען עס ארום נעמען. יא, מ'רעדט פון למקום שאין מכירין אותו. אין אזא case, ער גייט למקום שאין מכירין אותו, און לאמיר זאגן ס'איז דא א טרייפה, ער האט א טרייף אינדערהיים און ער ווארפט עס ארויס, אדער ער ער טרעפט א אבידה און ער געבט עס צוריק, זעה איך ער געארבעט אויף זיך אוועקצוגעבן געלט וואס ער האט, און ממילא האט ער מתקן געווען זיין פראבלעם וואס ער האט געהאט, וועגן וואס איז געווען זיין original פראבלעם? זיין original פראבלעם איז נישט ער פארקויפט טרייפות, זיין original פראבלעם איז געווען אז ער איז געווען מסכים פאר אפאר דאלער צו פארקויפן טרייפות, און אויב איך זעה אז ער איז דא מסכים מוותר צו זיין אויף געלט, האט ער געפראווט אז ער געארבעט אויף זיך, יעצט דאס איז די איינציגסטע זאך אין די גמרא וואס מען וועט זען שפעטער אז ער דארף ארויסמופן פון שטאט, ווייל דא רעדט מען פון איינער וואס זיין ביזנעס איז פארט מען גייט רעדן די אלע פסוקים, מען גייט די גמרא גייט שוין ברענגען א ברייתא פון יעדער איינער וואס איז פסול דא אין די משנה וויאזוי ער טוט תשובה, ער איז די איינציגסטער וואס דארף ארויס מופן פון שטאט, דאס איז ווייל זיין פרנסה ווענדט זיך אויף דעם, נארמאל א gambler אדער אנדערע מיני מענטשן, ער זוכט דא נישט קיין שטעלע, און ממילא קען ער בלייבן אין שטאט און תשובה טון דא אין שטאט, אבער דא ווי ער וויל האבן א position דא אין שטאט, ער דארף ארויסמופן, מ'וועט זען באלד אין די גמרא, מ'וועט זען אין די גמרא, עט עט ווערן מבואר אביסל בעסער. מפריחי יונים, מאי מפריחי יונים? וואס איז מפריחי יונים? הכי תרגימו תקדימו יונך ליון. אויב דיין פייגל, אויב דיין pigeon, וועט אנקומען פאר מיינס, meaning sports betting, horse racing. יא, דיין, איך האב א יונה, דו האסט א יונה, מפריחי יונים מיינט אונז בעטן וועמענס יונה גייט אנקומען ערשט. איז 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 תקדימו יונך ליון, דאס איז וואס מען רעדט פון, און דאס איז בעצם ווייטער אזוי ווי gambler, רב חמא בר אושעיא אמר, ארע, ס'מיינט א ארע, ארע מיינט א געוויסע פייגל וואס איז געווען trained אז ער גייט ארויף, און ער ווייסט ווי אזוי צו שלעפן אנדערע פייגלעך מיט זיך, ממילא וואס איך האב געטון איז, אנשטאטס גיין פאנגען פייגלעך, האב איך געטרעינט מיין פייגל ווי אזוי צו צו קאוקסן אנדערע פייגלעך אריין זאלן נאכגיין, און ממילא איז עס א געוואלדיגע פרנסה, איך שיק ארויף מיין פייגל, ער ברענגט מיט זיך דרייסיג פייגלעך, און אזוי האב איך א גאנצע א גאנצע situation, ער נעמט ער נעמט, דאס איז בעצם א געוויסע גניבה, right? ווייל ער נעמט אנדערע מענטשנ'ס פייגלעך. so אויב איך train, דאס מיינט מפריחי יונים, מפריחי יונים מיינט איך train מיין פייגל צו גיין מיטשלעפן מיט זיך אנדערע מענטשנ'ס פייגלעך, און אזא מענטש איז א גנב, און ממילא איז ער פסול לעדות. זאג מיר אזוי, מאן דאמר אי תקדימו יונך ליון, דער וואס זאגט אז מען רעדט פון דיין פייגל מיין פייגל sports betting, מאי טעמא דאמר ארע, פארוואס זאגט ער נישט דער ארע? אמר לך, ארע מפני דרכי שלום עלמא, meaning, pigeons, דו קענסט נישט אוינען קיין pigeon, pigeons פליען ארום אין די גאסן, זיי באלאנגען נישט פאר קיינעם, איז דאס אז דו האסט געמאכט א קליינע הייזקעלע פאר א pigeon און ער קומט דארט עסן יעדן טאג, און בעצם דו רופסט אים דיין pigeon, דאס איז דיינס טאקע מפני דרכי שלום, די הלכה איז אז איך מעג נישט גיין צו דיין צו דיין הייזקעלע וואס דו האסט געמאכט און אוועקנעמען די pigeon מפני דרכי שלום, נישט ווייל ס'איז דיינס, ס'איז הפקר. נאר וואס, נאר ס'איז דא א דרכי שלום, אבער ממילא זאגט די גמרא ס'איז נישט מסתבר אז ווען איך train א פייגל צו כאפן פייגלעך וואס זענען בעצם נישט דיינס, נאר מפני דרכי שלום טאר איך עס נישט אוועקנעמען אז איך זאל ווערן פסול לעדות, נישט מסתבר. און ממילא וואס מיינט מפריחי יונים? תקדימו יונך ליון, אה, וואס דאס איז בעצם, whatever the reason וואס משחק בקוביא זאל זיין, אז דאס אויך זיין אסור, און ממילא איז דאס מסתבר. מאן דאמר ארע, מאי טעמא לא אמר אי תקדימו יונך ליון, דער וואס זאגט ארע פארוואס זאגט ער נישט תקדימו יונך ליון, אמר לך, היינו משחק בקוביא, דארף נישט מישן דארף נישט זאגן צוויי forms פון gambling, איך האב דאך שוין געזאגט gambling איז א פראבלעם, איך דארף דאך נישט זאגן נאך א form פון gambling, ואידך, ניין, תנא תולה בדעת, תנא תולה בדעת עצמו ותנא תולה בדעת יונו, וצריכא. ס'זענען צוויי אנדערע, ס'איז דא צוויי אנדערע זאכן, meaning ווען איינער געמבלט פארלאזט ער זיך אויף זיך, אויף זיין ability צו געמבלען, for the better for the worse, און און תולה בדעת יונו איז תולה בדעת יונו, יעדער האט א סברה, די גמרא איז מסביר פארוואס, דאי תנא נאר תולה בדעת עצמו, התם הוא דלא גמר ומקנה, דווקא א א א משחק בקוביא, דווקא ביי אים איז א פראבלעם, פארוואס? ווייל ביי אים איז א פראבלעם ווייל דעמאלטס זאג איך אז עס איז לא גמר ומקנה. און פאר ס'איז אסמכתא. פארוואס איז אסמכתא? דאמר, קים לי בנפשא דידענא טפי, איך קען גוט בלאפן ביי poker לאמיר זאגן. so איך טענה, איך בין א משחק בקוביא, און איך מיין איך קען גוט בלאפן, און איך קען גוט whatever טון, און ממילא אין אזא case איז איז א אסמכתא. ווייל, again, אונז האמיר געזען די rule פון אסמכתא איז ווי מער דו פארלאזט דיך אויף דיין אייגענע ability, אלץ מער איז עס א אסמכתא. ווייל דעמאלטס ווייל דעמאלטס פלאנסטו נישט צו צאלן די געלט, דו גייסט איין לכתחילה אויף דיין ability, און ממילא איז עס מער א משחק בקוביא איז מער אסמכתא, איז זאל עס מער זיין גזילה. מה שאין כן, אבל תולה בדעת יונו, איך וואלט געזאגט אויב ס'וואלט נאר געשטאנען משחק בקוביא זאג תולה בדעת יונו, איז אימא לא, ס'איז נישט קיין אסמכתא ווייל איך ווייס לכתחילה דו קענסט נישט קאנטראלן יענעמ'ס יונה, און דו ווייסט לכתחילה ס'איז נישט אין דיין ability, ואי תנא נאר תולה בדעת יונו, און אויב ס'וואלט געווען נאר תולה בדעת יונו וואלט איך געזאגט דאמר בנקשי תליא מילתא ונהי דענא לנקושי טפי, אבל תולה בדעת עצמו אימא לא צריכא. meaning תולה בדעת יונו, פארוואס לויפט ער בעסער? ווייל איך האב געוויסע instruments, און איך ווייס וויאזוי צו בלאזן און צו פייפן און צו זעצן, און ממילא דער יונה, איך ווייס וויאזוי אים צו ענקארעדזשן צו גיין שנעלער, איז נאך אלץ, ביי די יונים ווייס איך וויאזוי צו מאכן אז אז מיין יונה זאל געווינען. מה שאין כן, משחק בקוביא, דו ווייסט לכתחילה אז דו גייסט קעגן אנדערע מענטש, אנדערע מענטש איז נישט קיין יונה וואס דו קענסט מעניפיולעיטן און ממילא ער האט אויך זיינע abilities, איז בקיצור די שאלה דא איז ווער איז ווייניגער confident אין זיין אייגענער ability, די משחק דער וואס איז תולה בדעת עצמו אדער די תולה בדעת יונו, און whatever גייט זיין ווייניגער. און זיין אייגענע ability גייט זיין ווייניגער אסמכתא, און ממילא גייט נישט זיין, בקיצור וועגן דעם דארף שטיין ביידע. שטייט ביידע קא משמע לן אז בין תולה בדעת עצמו בין תולה בדעת יונו, ביידע פון זיי איז עס אן אסמכתא, און ס'איז גזילה, על כל פנים לויט יענע מהלך אז ס'איז דא א פראבלעם פון אסמכתא. זאגט די הייליגע גמרא, מיתיבי, המשחק בקוביא, איינער, איז דאס א ברייתא וואס בעצם גייט אדורך די גאנצע ליסט פון אונזער משנה און רעדט זיך אויס מער באריכות, און ער גייט ווייטער, זאגט ער אזוי, המשחק בקוביא, וואס איז וואס איז דאס? משחק בפספסין, וואס זענען פארשידענע העלצעלעך וואס זיי שפילן מיט דעם געוויסע games, און ולא פספסין בלבד אמרו, אפילו קליפי אגוזים, קליפי רימונים, בקיצור, whatever מען נוצט צו gamble ען, דאס איז דאס דאס איז included אין משחק בקוביא. ואימתי חזרתן, ווי אזוי טוט א משחק בקוביא תשובה? משישברו פספוסיהן, ווען זיי צעברעכן די boards, לאמיר זאגן וואס זיי פלעגן שפילן מיט, ויחזרו מהן חזרה גמורה, דאפילו בחינם לא עבדי, אז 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 ער צעברעכט, ער דארף טון צוויי פעולות, ערשטנס ער דארף צעברעכן די game, ער דארף ארויסווארפן די game, און number two, ער גייט אפילו נישט בעטן אפילו פאר fun, אפילו פאר אן קיין געלט גייט ער אויך נישט בעטן, ער טוט בכלל די גאנצע זאך איז ביי אים, איז ביי ער גייט אוועק דערפון, און אזוי טוט מען תשובה. okay, מלווה בריבית, איז ערשטנס איז דאס וואס די גמרא האט נעכטן פריער געזאגט בשם רבא, אחד המלווה ואחד הלווה, ואימתי חזרתן, ווי אזוי קען א מלווה בריבית טון תשובה אז מ'זאל אים נאכאמאל אננעמען זאל זיין א כשר'ע עד אדער א כשר'ע דיין, משייקרעו את שטריהם, זיי צערייסן די שטר ויחזרו מהן חזרה גמורה, און זיי טון גאנצע תשובה, דאס אפילו לנכרי לא מותביה, אז אפילו פאר א גוי פארבארגט ער נישט, אפילו פאר א גוי וואס קען זיין א גוי, א גוי מעג מען, און קען זיין אפילו א מצוה, איז אפילו אויך ניין, אפילו ער, היות ער וויל ארויסגיין פון די habit פון מלווה זיין בריבית, און ער וויל ווייזן פאר זיך און פאר די וועלט אז ער איז בעצם ער האט תשובה געטון, איז ממילא אפילו פאר א גוי איז ער נישט מלווה בריבית, אזוי ווערט ער נאכאמאל א כשר'ע איד, יא, גיימער ווייטער, מפריחי יונים, אלו שממרים את היונים, זיי מאכן די יונים לויפן און פליען, ולא יונים בלבד אמרו אלא אפילו בהמה חיה ועוף, און נישט נאר א יונה, נאר אפילו פערד, אפילו בהמה חיה ועוף, אימתי חזרתן, ווי אזוי קען א מפריח יונים תשובה טון, משישברו את פגמיהן, ווען ער צעברעכט די זאכן וואס ער מאכט וואס ער זעצט פאר די פייגלעך צו גיין שנעלער, ויחזרו מהן חזרה גמורה, אפילו במדבר לא עבדי, אז אפילו אין די מדבר טוט ער עס אויכעט נישט, זאגט די סוחר, מען גייט באלד צוריק קומען צו דעם מפריח יונים, זאגט די גמרא סוחרי שביעית, אלו שנושאים ונותנים בפירות שביעית, ער טוט ביזנעס מיט פירות שביעית, וואס דאס טאר מען נישט, די תורה האט נישט געגעבן פאר דיך צו טון ביזנעס, ס'באלאנגט נישט פאר דיך צו טון ביזנעס, ס'באלאנגט פאר דיך צו עסן, און ממילא בעצם איז עס די, מען קען דיך trust ן מיט געלט, ואימתי חזרתן משתגיע שביעית אחרת ויבטלו, אויב ס'גייט קומען נעקסטע שביעית און ער גייט נישט פארקויפן, איז דעמאלטס האט ער תשובה געטון, אמר רבי נחמיה, ניין, דאס ארבעט נישט אזוי, אונז האבן געזען אין די גאנצע ברייתא אז לא חזרת דברים בלבד אמרו. ס'העלפט נישט אייביג, די גאנצע ברייתא האט דאך א פשוטע מהלך, ס'איז ערשט טשעפע דיך אפ, ערשט צערייס, ערשט צעברעך, ערשט טו יעדע זאך וואס האט דיך involved אין די ביזנעס, אבער נאכדעם דארפסטו אויך טון א פעולה צו prove ן אז דו ביסט נישט engaged. יא אזוי האבן מיר געזען אז אפילו פאר א גוי, אפילו בחינם, אפילו במדבר, איז דא דארפסטו אויך טון נאך עפעס, און וואס איז דאס? נאר דא איז עס, אלא חזרת ממון, כיצד אומר אני פלוני בר פלוני קנסתי מאתים זוז בפירות שביעית, והרי הן נתונים המתנה לעניים. איינער זאגט, איך האב געמאכט אזוי און אזויפיל געלט אויף פירות שביעית, און איך געב עס יעצט אוועק פאר די עניים, ווייל בעצם דאס איז באלאנגט פאר די עניים, ווייל פירות שביעית וואלטן עניים גענומען דערפון, און ממילא איך געב עס צוריק, און אזוי טוט א סוחר פירות שביעית תשובה. זאגט די גמרא, קתני מיהת בהמה, זעהט מען איינע פון די ליסט פון פון די, אונז גיימער ווייטער דא, אונז וויל מיר settle ן וואס מיינט מפריחי יונים, מיינט עס gamble ען, מיינט עס sports betting, אדער מיינט עס די פייגל וואס ווייסט וויאזוי צו כאפן אנדערע מענטשנ'ס פייגלעך, זאגט די גמרא ס'מוז מיינען betting, פארוואס? בשלמא למאן דאמרי תקדמי יונך יון היינו דמשכחת לה בהמה, ווייל איך קען עס טון מיט א בהמה, למשל א פערד איז א בהמה, so איך קען עס טון מיט א בהמה און דאס איז איך קען בעטן horse racing. אבער אלא למאן דאמר ארעא אדער ווען מ'רעדט פון דער פייגל וואס שלעפט אנדערע פייגלעך, בהמה בת הכי, בהמות בהמות operate נישט אין א וועג אז מיין donkey גייט גיין און ער ווייסט ווי אזוי נאכצושלעפן אנדערע מענטשנ'ס donkeys. איך שיק ארויס מיין donkey אויף דאס גייט עס איינער אוועקנעמען א חיה רעה אכלתי טרף תורי ווי. ס'ארבעט נישט אזוי. מ'קען נישט ארויסשיקן א בהמה זאל גיין נאכשלעפן אנדערע מענטשנ'ס בהמות ווייל ארויסשיקן א בהמה אן קיין אן קיין supervision איז dangerous. ווייל ווייל ס'גייט פאלן prey פאר עפעס. זאגט די גמרא ניין. זאגט די גמרא יא ס'איז יא שייך. אין בשור הבר. שור הבר איז א wild beast, ס'איז א ריזיגע גרויסע שור, און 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 ס'איז אפשר א buffalo whatever ס'איז, און דאס איז נישט אזא prey און ממילא אין כן ממאן דאמר שור הבר מין בהמה, און און ס'גייט לויט די מאן דאמר ס'אלץ א מין בהמה, ווייל ס'איז א מחלוקת דתנן שור הבר מין בהמה, רבי יוסי אומר מין חיה, איז א מחלוקת צו א חיה אדער בהמה, און ממילא קען זיין א בהמה אויכעט, און אויב אזוי איז שייך אז מ'זאל רעדן ביידע מהלכים אדער א ארעא אדער א יונח ליון. לאמיר גיין שנעל, מ'קען אניאגן ביז די סוף. תנא, הוסיפו עליהם אויף די פסילה דרבנן פון אונזער משנה, הגזלנים והחמסנים. אז די פסילה, די פסילים פון אונזער משנה זענען גזלנים אדער חמסנים. איז זאגט די גמרא, גזלן, גזלן איז עפעס א פסול מדרבנן? דאורייתא. איז דאך א לא תגזול, איז פסול מן התורה. זאגט די גמרא, לא נצרכא אלא למציאת חרש שוטה וקטן. אה, so א חרש שוטה וקטן וואס האט געטראפן עפעס, וואס די הלכה איז אז מען דארף שלום טאר מען עס נישט אוועקנעמען פון אים, איז איז אזוי, וועגן פארוואס איז נישט אין די משנה? ווייל מעיקרא סבר מציאת חרש שלם קונה לא שכיחא. ווי אפט געשעט אז ער טרעפט עס און ווי אפט ווען ער טרעפט עס נעמט עס איינער אוועק. אי נמי מפני דרכי שלום בעלמא, ס'איז בעצם נישט גזל, ס'איז אפילו נישט גזל מדרבנן ס'נאר מפני דרכי שלום, איז ממילא אין די משנה האט מען עס נישט געשריבן. אבער כיוון דחזי סוף סוף ממונא איז סוף כל סוף געלט דקא שקלי, איז פסלינהו רבנן, איז האט מען געדארפט ארויף לייגן אויף די ליסט, ווייל ס'איז דא מענטשן וואס טוען דאס און אויב ס'איז דא מענטשן וואס טוען דאס דארף מען רעדן פון דעם, און ממילא איז פסול און finish. זאגט די גמרא. חמסנים, וואס איז חמסנים? א חמסן מיינט, א גנב מיינט איינער וואס נעמט עפעס וואס באלאנגט פאר יענעם. א חמסן מיינט עפעס איינער וואס נעמט און ער געבט געלט. meaning, איך קום אן צו דיך צו דיין הויז, דו האסט א שיינע קאר וואס איך האב ליב, איך איך קלאפ אויפן טיר, איך לייג אראפ א envelope מיט דרייסיג טויזנט דאלער און איך יאג אפ מיט די קאר. so איך בין נישט קיין גנב ווייל איך האב געצאלט. אבער איך בין א גנב ווייל דו האסט מיך קיינמאל נישט פארקויפט. דאס הייסט א חמסן. און ער איז פסול מדרבנן. זאגט די גמרא חמסנים, פארוואס שטייט עס נישט אין די משנה? ווייל מעיקרא סבר דמי קא יהיב. ווייל סוף כל סוף ער געבט געלט. אבער כיוון דחזי דקא חטפי, meaning די גמרא האט פארשטאנען אז ער געבט געלט מסתם איז דא עפעס א געוויסע גמירות דעת, אבער בעצם די institution פון חמסנות האבן חזל געזען אז ס'איז ממש א גניבה, חטפי מענטשן כאפן אפילו אן קיינעם האט נישט קיין שום גמירות דעת סמיכות דעת ער וויל עס נישט פארקויפן איז גזרו ביה רבנן אז ס'איז אסור. תנא, עוד יוסיפו לומר רועים, א רועה א רועה איז פסול פארוואס די מעשה פון לוט און אברהם, מ'האט געזאגט אין חדר מיט די מויל שלאס ווייל ער פאשט אין פרעמדע פעלדער. הגבאים והמוכסים זענען tax collectors, איינער האט א קאנטראקט בקיצור צוויי אנדערע מיני tax contracts וואס די tax collectors האבן. יאמר הרועים פארוואס שטייט נישט אין משנה ווייל מעיקרא סבר אקראי בעלמא. meaning, נאכאמאל רועים גייען לכתחילה פאשן אויף פרעמדע פעלדער? ס'מאכט זיך די בהמה גייט דארט. יאמר כיוון דחזי דקא מכווני ושרי לכתחילה, מ'האט געזען זיי פאשן לכתחילה אין פרעמדע פעלדער ווייל ס'דאך א שאד אויב איך קען נעמען פון יענעם וואס איך נעמען פאר זיך, און ממילא גזרו ביה רבנן. הגבאים והמוכסים מעיקרא סבר מאי דקייץ דקא שקלי אמאל פארוואס שטייט נישט אין משנה ווייל די גמרא האבן געמיינט נאכאמאל ער איז א tax collector דינא דמלכותא דינא מ'דארף צאלן taxes. און אויב אזוי, וואס איז די tax collector שולדיג אז ער טוט זיין דזשאב? סוף כל סוף אונז זעמיר שולדיג געלט פאר די government, איז אויב אזוי האט ער גארנישט געטון wrong, אבער קומט דאך אזוי דשקלי יתירא פסלינהו, מ'האט געזען אז זיי נעמען מער ווי זיי דארפן, ווייל זיי באקומען דאך פערסענט, זיי נעמען מער, זיי נעמען ווייניגער, ממילא האבן זיי געפסל'ט. אמר רבא רועה שמרי. דער רועה איז אחד בהמה דקה ואחד רועה בהמה גסה. so, נישט קיין חילוק צו ס'איז בהמה גסה אדער בהמה דקה, ביידע פון זיי זענען פסול לעדות. זאגט די גמרא אין דיינות, פארוואס זענען ביידע ביידע פאשן אויף פרעמדע פעלדער? זאגט מיר מי אמר רבא הכי ואמר רבא רועה בהמה דקה איז נאר בארץ ישראל פסולים חוץ לארץ כשרים, פארוואס וועגן ישוב ארץ ישראל, און ישוב ארץ ישראל איז א פראבלעם, meaning נישט נאר איז דא א גזילה עלעמענט שבו, ס'איז דא א ישוב ארץ ישראל פראבלעם, יעדע זאך וואס איז אין ארץ ישראל האט נאך א פראבלעם, און ממילא דער רועה בהמה דקה בארץ ישראל איז פסול לעדות, ווייל געגאנגען פאשן איינעמס פעלד אין ארץ ישראל אבער חוץ לארץ איז נישט קיין פראבלעם זעה איך קלאר אז ער איז נישט קיין גנב. און רועה בהמה גסה אפילו בארץ ישראל כשרים ווייל זענען נישט חשוד צו גיין ווייל מ'נעמט נישט טויזענט אקסן אין יענעמס פעלד. זאג מיר ההיא במגדלים. meaning ס'איז דא א נפקא מינה צו איינער איז א רועה אדער איינער איז א מגדל. אויב איינער איז א מגדל, meaning איינער מגדל אין זיין backyard, זיין פרנסה איז נישט א רועה. א רועה איז א פרנסה. א רועה מיינט אז דו האסט שעפסעלעך, דו האסט קיען, און איך פאשע זיי. זיי זענען פסול, בהמה גסה, בהמה דקה, בחוץ לארץ בארץ נישט קיין חילוק וואס. א מגדל, מיין ביזנעס איז נישט דאס, מיין ביזנעס איז אז איך בין מגדל בהמות. מגדל בהמות, איך בין זיי נישט רועה, פארקערט, איך לייג א גרויסע fence, איך שטאפ זיי אן מיט עסן, דאס איז מיין פרנסה. אין אזא case, נאר אין ארץ ישראל, נאר בהמה דקה איז פסול. זאגט די גמרא, מען מוז אזוי זאגן, הכי נמי מסתברא, פארוואס מדקתני נאמנין לימא זעה די פריערדיגע משנה זאגט אז ווער איז א פסול'ע דיין אדער א עד שלושה רועי בקר, פארוואס רעדט מען פון שלושה רועי בקר? מאי לאו לעדות, מען רעדט פון עדות, און אויב אזוי איז שלושה רועי בקר זענען פסול עדות ווייל זענען רועי בקר, און זענען נישט מגדלי בקר, איז זאגט די גמרא מאי לאו לעדות, איז זענען פסול נאר פאר עדות, אבער און מאי לאו אפילו פאר עדות, גמרא לא לדינא, מען רעדט פון זיין א דיין און א דיין האט א העכערע bar, meaning ווייל לויט לויט רבא, רבא האט דאך געזאגט אז אז בהמה גסה איז כשר, יא בהמה גסה איז כשר, און ווי דא זעסטו אז בהמה גסה איז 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 פסול. זאגט די גמרא מאי לאו לעדות, נאכאמאל מאי לאו לעדות, I'm sorry איך בין דא confused א second, לאמיך זען. מאי לאו לעדות, meaning זענען נאר פסול, זענען פסול פאר, זענען פסול אפילו פאר עדות, און אויב אזוי וועסטו מוזן זאגן אז מ'רעדט פון, אז מ'רעדט פון א חידוש מגדלים ורועים, גמרא לא לדינא, מ'רעדט פון זיין א דיין, און בעצם אזוי, איך קען זאגן, ס'איז funny אביסל די גמרא, ווייל די גמרא זאגט אזוי, לעולם קען איך זאגן אז אפילו א מגדל, איך מוז איך מוז נישט אננעמען דיין תירוץ, די גמרא נעמט אן די תירוץ, אבער די גמרא זאגט אז די תירוץ איז נישט מוכרח אין די משנה, ווייל דו ווילסט מיך זאגן אז מ'רעדט דארט פון עדים, און meaning מען רעדט דארט פון עדים, און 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 דו זעסט אז רועי בהמה גסה זענען כשר לעדות. זאגט גמרא ניין, מען רעדט דארט פון דיינים, און די סיבה פארוואס זיי זענען פסול איז נישט ווייל זיי זענען פסול מן התורה ווייל רועים זענען פסול. לעולם רועים זענען כשר. נאר וואס? זיי זענען זענען פסול ווייל זיי זענען עם הארצים. א רועה בקר איז א עם הארץ. דאס זאגט די גמרא. מאי לאו אזוי לא דינא. דאכט נאר מ'זאגט שלושה רועי בקר. ואי לעדה שלושה למה? וואס האט עס מיט צוויי וואס האט עס מיט דריי? עדה מיט צוויי. איז על כרחך רעדט מען דארט פון א דיין ואלא מאי לדינא. אבער מאי איריא שלושה רועי בקר? זאגט די גמרא, כל בית איז אויב אזוי פארוואס זענען זיי פסול ווייל זיי זענען עם הארצים? זאגט די גמרא, אויב אזוי כל בית לסת לא גמר דינא נמי, איז וואס האסטו רעדן פון רועי בקר? די גמרא אויך קאמר אפילו הני דלא חשיכי בישוב זענען אויכעט זע meaning א דוגמא, א דוגמא פאר מענטשן וואס זענען בכלל נישט אין civilization, אזוי ווי א רועה בהמה גסה וואס ער דרייט זיך נישט, אפילו אזא מענטש קען מען מקבל זיין אויף זיך און מאכן כשר, אמר רבי יהודה, סתם רועה פסול סתם גבאי כשר. סתם רועה איז פסול. א רועה איז, meaning יעדע רועה איז בחזקת גזלן. אבער א א גבאי מוכר, meaning א tax collector, נישט יעדע tax collector איז בחזקת גנב. אבוה דרבי זירא עביד גביותא תליסר שנין. רבי זירא'ס טאטע איז געווען א tax collector 13 יאר. כי הוה אתי ריש נהרא למתא, ווען די ווען די אווער ווען די IRS פלעגט קומען, איז כי הוה חזי רבנן ווען איז אזוי איז די oversight פלעגט קומען, און זיי פלעגן קומען און זיי פלעגן קומען געבן השגחה אויף די שטאט, אפמאכן וויפיל מענטשן לאמיר זאגן איז דא אין די שטאט און פון זיי גייען מיר נעמען taxes. איז דער tax collector שטאט איז געווען רבי זירא'ס טאטע פלעגט ארום גיין און פלעגט זאגן פאר יעדעם זיך צו באהאלטן. איז האט ער געזאגט פאר די רבנן אמר ליה כי הוה חזי רבנן געזען א רב אין שטאט אמר ליה לך עמי בוא בחדריך איז א פסוק אין ישעיה גיי באהאלט דיך כי הוה חזי אינשי דמתא געזען פלענע מענטשן נישט תלמידי חכמים אמר ריש נהרא אתא למתא עס קומט די ריש נהרא קומט די governor קומט והאידנא נחית אבא לפום ברא ברא לפום אבא מ'גייט דא שעכטן קינדער front פון טאטע טאטע front פון קינדער meaning יעדער וואס איז דא יעדער וואס אינדערויסן גייט מען דארפן צאלן פאר און מיגנער זיך כדאי יעדער פלעגט זיך באהאלטן כי אתא און די governor איז געקומען אמר ליה ממאן ניבא וועם ווילסטו נעמען דא געלט נישט דא קיין מענטשן ס'איז א גרויסע בית הקברות. כי ניחא נפשיה ווען ער איז געשטארבן אמר ליה פלעגט האט ער געזאגט אויף זיין טויט בעט שקולי תליסר מעה נעם 13 געלט דציירי לי בסדינא וואס איך האב איינגעוויקלט אין מיין בערזל והדרי ליה לפלוני שיק זיי מיר נעבעך דאס איך האב גענומען געלט פון איינעם ווייל איך האב געמיינט איך וועל דארפן צו קענען דעקן די amount למעשה איך דארף עס נישט געב עס אים צוריק זעט מען דא געווען א גרויסער צדיק זעט מען דא ער האט זיך געזארגט פאר די עולם און דאס איז to prove the point אז נישט יעדע גבאי נישט יעדע tax collector איז בעצם א גנב, יעדער רועה איז בחזקת גנב, אבער א tax collector נישט, און די גמרא זאגט א מעשה אז ס'איז געווען א צדיק וואס האט געהאט א בהמה אינדערהיים יא, און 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 מ'איז געקומען אים מבקר חולה זיין. בקיצור, סיכום, האמיר געזען אזוי, א רועה, פשוט די סוגיא פון רועים, סתם רועה, בהמה דקה בהמה גסה זענען אלע פסול לעדות בארץ בחוץ לארץ. מגדל בהמה איז דא א חילוק, א מגדל בהמה דקה בארץ ישראל איז פסול לעדות, אבער א מגדל בהמה בחוץ לארץ אדער בהמה גסה אפילו בארץ ישראל איז כשר לעדות, און די די פריערדיגע משנה איז נישט קיין ראיה פאר דעם, ווייל די פריערדיגע משנה איז איז האט נישט מיט אונזער נושא גארנישט, די פריערדיגע משנה רעדט פון ליידיגייערס, ליידיגייערס, נישט ליידיגייערס, עם הארצים, עם הארצים זענען פסול לדיינים, אפילו ווען ער וואלט נישט געווען א רועה בקר איז ער פסול לעדות, נאר איך נעם א דוגמא פון איינער וואס איז די אבי אבות העם הארץ, ער איז א רועה בהמה גסה בכלל נישט בישוב, אפילו אזא מענטש קען מען accept ן צו נעמען א כשר'ע דיין, אבער עס האט נישט קיין ראיה צו אונזער סוגיא גארנישט, פיין.